Hi guys, today I am going to show you how we can use FastStone Capture screen recording. This is a wonderful software, as you know very well, but some people, so far I know, they are not aware about this matter. Ripengrang, anga da·alde dingtangmanchai da·o ge·sa software-ko pinikmo, na·ching maikai dake ia screen-ko record ka·na man·a, screen-ko capture ka·na man·a. Ua ong·jok FastStone Capture Recording Software ine. Ripengrang, anga da·alo dingtangmancha iako na·songna mesokatna sika. Namangen anga dingtangmancha video-ko ka·angane ripengrang, sawarangna ia video dingtangmanchai help ong·naba donga, dakchakani ong·naba donga, sningani ong·naba donga ine ripengrang. Inan anga da·alo ia video-ko nongna dingtangmanchai tarienga, ka·sapaemina na·song ia video-ko skip ka·gija matchotjona rimbo. Indakemina nisoenggipa sakantikona dingtangmanchai mitelbena sika angni video-ko niana. Na·song ia video-ko namnikode ka·sapaemina angni channel-ko subscribe ka·na aroba video-ko share ka·na gualpana. Na·simangko da·o changsatai sakantikon mitelbea. Hi guys, let me show you how to download FastStone software on your PC. Ripengrang, anga da·o pinikmo maikai dake na·ching ia FastStone screen recording software-ko badike download ka·na nanga nang·ni PC-o aroba laptop-o. So, my dear friends, stay with me. I'm going to start how to download FastStone software on your PC. বন্ধুরা, আমি এখন দেখাবো কিভাবে আমরা এই FastStone software download করব এবং কিভাবে ইনস্টল করব আমাদের ল্যাপটপ অথবা পিসিতে। বন্ধুরা, এই সফটওয়্যারটি যারা কম্পিউটারে গ্রাফিক্স ডিজাইনে কাজ করে অথবা আপনি ইউটিউবে কাজ করেন, তাদের জন্যেই এই ভিডিওটি অবশ্যই হেল্পফুল হবে, আমি সেটা বিশ্বাস করি। Ka·sara ripengrang, na·song jemang ia video-ko nienga aroba jemang na·song ia graphic designer kam ka·anga aroba YouTube-o kam ka·anga, na·ching uamangna ia video namen helpful ong·naba donga. Na·ching mamanti kamnan na·ching ia screen record ka·na nanga. Changsa changsaode na·ching screen JPG aroba PNG ka·emna video tarina gita ia screen record ka·na nangane ripengrang. Inan na·chingna ia sawa sawanade nangchongmotemna helpful ong·naba dongane. Nisobo ripengrang, anga maikai dake ia software-ko download ka·na nanga, anga iako da·o nongna joljol pinikatmo. Ripengrang, nong nikna man·enga ia screen-o window ia ong·jok faststone.org nanga. Ia software-ni official site-ko. Indakemna na·song ino nikna man·a, chokani ja·mano na·song ia window-ko nikna man·a ripengrang. Ia window-ko nikna man·a. Iano nikna man·enga FastStone Capture 9.4 version. Igimin update version ne ripengrang, ka·sapaemna na·song iako download ka·na mode, ino nikenga na·song read more, aroba ino nikenga na·song download. Ia download option-ko na·a click ka·bone ka·sapae ripengrang. Indakemina nibo ino na·song do ge·sa windows-ko nikna man·a, ino choka donga, download FastStone Capture, ha? Na·a exe file-koba ra·na man·a, exe site-onikoba na·a download ka·na man·a, zip file-koba na·a download ka·na man·a, aroba portable makinikoba, site-nikoba na·a download ka·na man·a ne. Indiba anga da·o ia exe site-niko anga download ka·angjokne. Ripengrang, nong nikna man·enga, ka·mao jakasichaka ia FSC Capture Setup exe file ino download ong·jok, ta·rakari. Download ong·ani ja·mano na·song ia file-ko click ka·bone ripengrang. Click ka·ani ja·mano sengkobo, ia exe file ready ong·a. Ia da·o na·song nikna man·enga, da·o ge·sa window nang·ko sing·a, na·a iako allow ka·ama ka·janga nang·ni system-o install ka·na. Indakemna na·a yes-ko on·bo, angino oui ong·a, iade French ong·a, indiba English-ode yes ne. De ripengrang, na·song ia da·o ge·sa window-ko nikna man·o da·o. Iko ninga "Welcome to FastStone Capture 9.4 version setup." Indakemna ia window-ko nikani ja·mano na·song ia next step-ko click ka·bo. Uni ja·mano ia FastStone Capture 9.4 setup version-ni agreement-ko nang·ni agree ka·na nango. Condition-ko agree ka·na nango. Indakemna na·a "I agree" ingipao na·a sikdapatbo. Ini ja·mano bagoa folder-o na·a iko setup ka·na am·a, ikoba na·a choose ka·na man·a. Indake ong·jaode automatic jeko show ka·anga, C drive-o nang·ni program file-o, unoba na·a install ka·na man·a ne. Mamung ong·ja, indakemna na·a install. Install injokonde ja·man bia install ong·ane ripeng. Install-ba bang·e ta·raken ong·ane. Nang·ni minute, second, minute 5-ba nangjano, minute 2-ba nangjano ne, minute 1 ada nangnaba dongane. Indakemna nibo ripengrang ta·raken ia complete ong·jokne. Complete FastStone Capture 9 point setup inemna aganenga. De indakemna finish inbo, finish ong·ani ja·mano ripengrang, na·song ia indakgipa da·o ge·sa window-ko nikna man·o. Window-ko nikna man·o, ino maiko agana ripengrang, ino na·songna on·tisa aganatna ska. Ia software-de nang·ni pay ka·eba na·a use ka·na man·o, da·ba trial-na, just for trial, on test, jekon aganode. Na·a ikoba jasana na·a free man·aba man·a. Ino likie donga 30 days left, 30 days-na na·a iko man·o. Indiba ini ja·manode an·tangtangen ikoba dissolve ong·ano. Ikoba run ka·jano. Ripengrang, na·a ini ja·mano iko remove ka·eba da·ba reinstall ka·emna na·a use ka·na man·a. Indiba ia jasanahan na·a iko man·one. Indakemna ripengrang, na·a pay ka·e ka·ode ino nikna man·enga. Buy now, 19.95 dollar. Na·a iko pay ka·emonade na·a iko nang·ni license copy-ko na·a use ka·na man·a. Inade na·a annually, inggipade annually nang·ni ia 19.95 na, ia dollar-na na·a use ka·na man·one. Indiba na·ching free-ko use ka·no, inani anga aganna ska, ia continue trial-kosa na·a sikdapbone. Ini ja·mano, sikdapani ja·mano ikoba na·a 30 days-na activate ong·no nang·ni ia software, uno na·a nang·ni kamko indake ka·na man·gen. Ia capture, recording ka·na man·gen, ripengrang. Ia nang·ni screen recording ka·nade. Ripengrang, anga da·o iko install ka·jano, indiba anga da·sio ka·e donane ripengrang. Ia iko nikna man·enga FastStone Capture. Indakgipa icon-ko na·a nikna man·one, na·a trial version-ko install ka·oba, use ka·na am·oba. De, indakemna iko na·a double click ka·bo ripengrang. Nang·ni ia option-ko paniknone. Indakemna na·a continue trial. Continue ong·jokode ikoba active ong·najokne ripengrang. Ikoba active ong·najok. Active ong·jokono na·a indakgipa window bar-ko na·a nikna man·o. No ripengrang nikenga na·a ia na·a gital file ka·na am·ama ia option-ko nikna man·o. Ini ja·mano da·ba na·a maikai dake ia screen-ko, jekon aganenga ia screen-ko, iko na·a badike capture ka·na am·a, ikoba na·a ka·na man·o. Ini ja·mano ia da·o ge·sa option donga, iaban na·a nang·ni a·sika gita ia screen-ko na·a nibo, nibo. Ta·rakarimna screen capture ka·na man·ane. Indiba iade JPG file hane, ripengrang. Gipa JPG file. Indakemna nama nama ino option donga, na·a nibo, gimikkon na·a ka·na man·gen. Ini ja·mano anga pinikna am·a, jekon anga mongsonge da·salni video tariade, iade ong·jok nang·ni badike na·a ia video recording ka·na man·a. Ia nibo na·a film gitaka screen recorder ingipa option dongane. Iko click ka·ani ja·mano nang·na indakgipa option-ko bia pinikno. Ino na·a nang·ni setup-ko ka·e ra·na nango. Inode nang·ni aro option-ba donga ia, nibo jakracha anga record edit option. Ia option-o ka·emna, click ka·emna nang·ni setup-ko na·a setup ka·e ra·na man·a. Ino na·a nibo audio donga. Aroba output, notification gimikan donga ne. Ia gimikko na·a setup ka·e ra·na man·a. Setup ka·ani ja·mano na·a finally na·a bagipa mode-o ra·na man·a, full aroba half othoba fixed size region, ikoba na·a setup ka·e ra·na man·a ne. Indakemna anga rectangular region anga dono, indakemna ia automatic-on ra·no. Aro da·o ge·sa ong·jok nang·ni sound-ko na·a badigi, bagipa sound-ko ia microphone aroba speakers, jekon what you hear, aroba jekon agana microphone plus speakers ingipa option-ba donga ne. Indiba anga microphone-ko da·o ra·no. Indakemna ia record audio-de automatically tick mark donga ne ripengrang. Indakemna ikode setup ka·na nangjawa. Indiba anga aganna sika na·song ia je video-koba record ka·na ambo. Indakemna na·a record ka·na skang gimikko check up ka·emna na·a record ka·bo ne ripengrang. Indakemna na·a ia gitchakgipa option-ko nikna man·enga, record inenga. Ino na·a sikdapatbo ne. Ini sikdapatani ja·mano na·a nina man·o badigi ia screen record ong·a ne. Indiba anga da·o pinikatjanga, anga da·o ge·sa software-ohan ong·na anga pinikatenga ia screen recorder-ko da·o anga nong·na pinikatjanga ne. Indiba badigi a·bachengna nanga, badigi setup ka·na nanga, aroba finally record ka·na skang mai mai dakemna na·song setup ka·na nanga, anga iko nong·na mesokatjok.